welcome back to my channel. Kembali lagi sama aku Adel di YouTube channel. Next aku mau bikin my squishy mini collection. Next, so yeah, ini dia squishy-nya. Tunggu ya. Guys, tadi cuma ada keperluan apa. Next ya, aku juga squishy-nya kan banyak squishy mini, jadi aku nyebutinnya yang dikit-dikit aja ya. So next, dia squishy-nya kita buka. Ini ada squishy. Next, ini ada squishy original burger. Tapi kalau berisik ya. Oh ya, jangan lupa subscribe dulu channel ini, tombol di bawah ini. Kalau nggak di sini, aku nggak tahu di mana. Pokoknya di sini lah ya. Next, ada mini popcorn. Next ya, ini mini popcorn. Ini ada strawberry. Oh, ini couple. Next ada, nggak tahu ini apa namanya. Tolong komen di bawah ini. Next ada pisang atau banana. Ternyata ini couple. Ini ada panda. Gembul ya pandanya, lucu. Terus ini ada, ini nggak tahu namanya, mungkin kayak mini long bread. Ini juga ada yang couple. Ready. Kalian pilih yang mana dari di antara ini? Kalau aku pilih yang hijau, kalian pilih yang mana? Next, ini squishy-nya masih banyak lagi, tapi aku squishy-nya gitu ya, dikit-dikit. Ada mini donut. Next, mini donut. Ada makaron. Siap untuk dimakan. Maaf guys, ini squishy terakhir, tapi ini juga masih banyak lagi. Ada milky mungkin. Ini ada nut star. Ini samaan. Kalian pilih yang mana, yang coklat atau yang kuning? Kalau aku yang coklat. Oke guys. Oke guys, jadi jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jadi makasih yang udah subscribe aku. Jangan lupa ya, like ya.